Saya dapat mesej ini dari kawan. Apa pendapat Ustaz tentang ijazah selawat? Qalbu dalailul khairat. Allahumma salli ala ruhi sayyidina Muhammad fil arwahi wa ala jasadihi fil ajsadi wa ala qabrihi fil quburi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ijazah daripada Al-Habib Abdul Rahman bin Abdullah bin Faqih dibaca 12,000 atau 24,000 kali, dicicil selama bulan Maulid, bulan Ramadan. Baca salawat tadi itu sebanyak 12,000 atau 24,000 selama bulan Rabiul Awal. Faedahnya, Allah akan membuka jalan antara makamnya dan makam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saat dia telah wafat. Sila sebarkan. Hadirin dan hadirat, seorang Al-Habib, tentu saja mereka yang mendakwa keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengajar supaya baca selawat ini yang dipanggil dengan qalbud dalailul khairat, inti dari segala kebaikan. Sebagaimana yang Ustaz bacakan tadi. Faedah bila dibaca dalam jumlah sekian, 12,000 atau 24,000 kali dalam bulan kelahiran Nabi, bulan Rabiul Awal, di antara faedahnya ialah Allah akan membuka jalan antara makamnya, kuburan orang yang mengamalkan itu dengan makam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saat dia telah wafat. Allah akan membuka jalan antara kuburnya dengan kubur Nabi. Hadirin dan hadirat, pertama sekali Ustaz nak beritahu, perkara ini tidak datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu hanya karangan Habib tadi. Satu, panduan dalam beramal, panduan dalam beribadat. Itu sebabnya Ustaz mengapa tulis buku 12 panduan ibadat. Kalau 12 panduan ini tidak wujud, besar kemungkinan amal kita ditolak. Satu di antara panduan itu dalam beribadat, ibadat mesti ada contoh dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaedah dalam ibadat, al-aslu fil ibadah al-ittiba' lal ibtida'. Prinsip dalam beribadat adalah mengikuti syariat Nabi Muhammad, bukan membuat perkara-perkara baru. Itu sebabnya berapa banyak selawat yang datang dari Nabi? Paling kurang 7 selawat datang dari Nabi. Kita boleh lihat di dalam kitab-kitab selawat. Ustaz tak nafikan, selawat yang dikarang oleh para ulama juga boleh, bila maksudnya sahih. Tapi bila kita compare selawat yang diajar oleh Nabi dengan yang diajar oleh para ulama, tak boleh kata selawat yang datang dari Nabi itu low class, high class ini yang diajar oleh Habib. No. Salah. Dan itu boleh rosak syahadat risalah kita, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Pertama, Ustaz ingin beritahu, salawat itu bukan datang dari Nabi. Yang kedua, fadilat amalan. Bila salawat itu, bila awak mati, Allah akan buka jalan antara kubur kamu yang membaca selawat itu dengan kubur Nabi. Yang datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam
yang berkaitan dengan kubur Nabi ini. Ketika Nabi menyebut tentang Raudah. Raudah maknanya taman. Siapa yang berdoa di taman tersebut yang dipanggil Raudah, doanya akan makbul. Ganjaran salat di tempat itu lebih besar berbanding tempat lain. Kata Nabi, Raudah itu terletak di antara mimbarku dengan kuburku. Ini datang dari Nabi. Mendakwa kononnya salawat tersebut, bila diamalkan 12,000 atau 24,000 dalam bulan Rabiul Awal, Allah akan buka jalan antara kubur kita dengan kubur Nabi. Ini menyangkut perkara gaib. Perkara gaib sumbernya dua saja, kalamullah atau kalamur Rasul. Maknanya Allah yang sebut dalam Quran perkara gaib itu, atau Rasul yang sebut, sebab Nabi juga layak mendapat atau mengetahui perkara gaib sebab Nabi terima wahyu. Yang dipanggil dengan gaib idhafi. Habib bukan Nabi. Atas sebab apa dia memperkatakan perkara gaib? Allah berfirman dalam Al-Quranul Karim, "Manirtada min rasul." Perkara gaib juga boleh diketahui oleh orang-orang yang Allah redai dari kalangan rasul. Manirtada, siapa yang Allah redai min rasul. Allah tidak sebut manirtada minal habaib, manirtada minad dukun, manirtada miman bomo. Cukuplah itu bagi ustaz. Jangan diamalkan. Apalagi meletakkan 12,000 atau 24,000 itu mesti dalam bulan Rabiul Awal. Yang punya otoriti menentukan cara beribadat adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saja. Ini keyakinan ustaz dan ini jawaban ustaz. Sebagaimana ustaz ada sebut tentang Ratib Al-Attas. Ratib Al-Attas. Sila rujuk dalam Facebook. Ustaz pernah tulis beberapa tahun yang lalu. Wallahu a'lam. Ustaz, bolehkah kita mengamalkan doa ini dengan membacanya pada setiap hari agar dimudahkan Allah ketika menghadapi sakaratul maut? Bunyi doa itu, Allahumma a'inni ala sakaratul maut. Allahumma ghfirli warhamni wa lahiqni birrafiqil a'la. Doa dibolehkan walaupun tidak datang dari Nabi, asalkan tidak ada unsur-unsur di dalamnya, unsur-unsur syirik. Malah kita berdoa kepada Allah dibolehkan dalam bahasa kita sendiri. Sebab Allah mengerti semua bahasa. Dengan catatan, berdakwah atau berdoa dengan bahasa sendiri itu di luar salat. Dalam salat mesti doa yang kita baca itu dalam bahasa Arab. Tetapi boleh berdoa di dalam salat dengan bahasa sendiri, tapi dengan syarat dalam hati bukan disebut. Ini pendapat jumhurul ulama, jumhurul fuqaha. Setelah Ustaz perhatikan doa ini, tidak salah. Allahumma a'inni ala sakaratil maut. Ya Allah tolongkan, ya Allah tolonglah aku. Ustaz bacakan dulu soalannya. Apakah persediaan yang perlu kita lakukan
untuk menghadapi sakaratul maut agar mati dalam husnul khatimah. Jazakallahu khair. Antara lain membaca doa ini tak salah sebab maknanya Allahumma a'inni ala sakaratil maut. Ya Allah, bantulah aku. A'inni sama dengan unsur ni. Tolonglah aku, bantulah aku ketika aku sedang sakaratul maut. Kita minta tolong pada Allah. Allahumma maknanya ya Allah. Tak salah. Kita tidak minta kepada selain Allah. Jangan bukan menyebut orang-orang saleh, menyebut Nabi Muhammad pun tak boleh. Sebab itu bercanggah dengan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sambungannya, Allahumma firli, ya Allah ampunkanlah dosaku, warhamni, cucurilah rahmat, sayangilah aku, wa alhiqni birrafiqil a'la. Ya Allah, pertemukanlah aku dengan ar-rafiqil a'la, yaitu teman yang paling tinggi. Hadirin dan hadirat, tidak ada salahnya. Cuma jangan lupa yang datang dari Nabi. Yang datang dari Nabi, yang Nabi anjurkan sangat supaya kita amalkan. Kalau boleh 3 kali pagi, 3 kali petang. Allahumma barik li fil maut wa fima ba'dal maut. Allahumma barik li, ya Allah berkatilah aku ketika aku mati dan setelah aku mati. Allahumma barik li fil maut wa fima ba'dal maut. Ya Allah berkatilah aku ini ketika aku mati dan setelah aku mati. Setelah mati, kita akan berhadapan dengan kubur. Ada azab kubur, ada nikmat kubur. Setelah mati, nanti pada hari kiamat, amal kita akan ditimbang. Kita minta agar diberkati oleh Allah. Dan doa yang paling popular, Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Ya Allah, akhirilah hidupku dalam keadaan akhir yang baik. Maknanya baik dalam iman dan amal saleh. Wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Janganlah engkau akhiri hidupku ini dengan akhir yang tidak baik dalam syirik, dalam maksiat dan lain-lain. Itu yang paling popular. Dan Ustaz anjurkan sangat, dan ini menjadi amalan tetap Ustaz. Doa yang dianjurkan oleh Nabi kalau boleh setiap salat, setiap selesai salat. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilaiha ma'aduna, wa ja'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair, wa ja'alil mauta rahatan lana min kulli syarr. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Ya Allah, perbaikilah agama kami, sebab dialah yang akan mengatur segala urusan kami. Pertama, kita minta baiki agama kita. Wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna. Yang kedua, ya Allah, perbaikilah dunia kami, sebab padanya kami menjalani kehidupan kami. Yang ketiga, wa aslih lana akhiratan allati ilaiha ma'aduna. Perbaikilah akhirat kami ya Allah, sebab kepadanya semua kami akan menuju. Wa ja'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair. Jadikanlah sisa-sisa hidup kami ini sebagai tanda pertambahan amal-amal saleh kami. Wa ja'alil mauta rahatan lana min kulli syarr. Dan jadikanlah kematian kami sebagai tanda berakhirnya dosa-dosa kami. Ya Allah, kami memohon hidayah-Mu dan ketakwaan. Nah, ini dikategori oleh ulama sebagai doa yang komprehensif, menyeluruh. Hidup mati kita minta agar Allah perbaiki.
Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz kira itu jawaban Ustaz terhadap doa tadi. Tak ada salahnya. Tapi yang paling mustahak sebenarnya termasuk doa yang diajar oleh Hasan Al-Basri. Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Pendek saja. Ya Allah, Engkau adalah Tuhan kami. Oleh sebab itu berilah kami, anugerahkanlah kami sifat istiqamah. Apa itu istiqamah? Iaitu konsisten, terus menerus di dalam kebaikan. Terus menerus dalam kebaikan. Itu sebabnya Ustaz ingin kongsi sebagaimana Ustaz sebut 2 hari yang lalu. Prinsip orang yang ada akidah ini. Prinsip orang yang ada akidah ni 3 saja. Apa 3 itu, Ustaz? Apabila dia dapat nikmat, dia syukur. Apabila dia ditimpa musibah atau ujian, dia sabar. Dan satu lagi yang ketiga, bila dia terlanjur buat dosa atau maksiat, segera tobat. Ustaz ulang sekali lagi. Ini bukan al-usul salasah ya. Perkara utama yang 3 tadi, mentauhidkan Allah, percaya pada hari berbangkit, dan percaya akan kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ini 3 juga. Bila kita ada 3 prinsip ini, kita akan selamat insya-Allah. Apa dia? Bila dapat nikmat, syukuri nikmat. Bila dapat ujian Allah, sabar menghadapinya. Yang ketiga, bila terlanjur dosa, sebab kita manusia mesti buat dosa. Besar ke atau kecil ke, sedikit ke atau banyak, segera tobat pada Allah. Insya-Allah dengan bersikap demikian, kita akan dapat husnul khatimah. Baik. Berikutnya, Assalamualaikum Pak Ustaz. Bolehkah wanita yang dalam uzur membaca surah-surah yang menjadi amalannya sewaktu di luar keuzuran? Jawabnya boleh. Majoriti ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah mengatakan boleh. Yang khilaf ini ada yang mengatakan boleh, ada yang mengatakan jangan baca Quran bila uzur. Uzur di sini maksudnya bila berhalangan karena haid atau nifas. Yang khilaf itu bila kita membaca Al-Quranul Karim sudah jadi amalan rutin tiap hari. 50 ayat, 100 ayat tiap hari. Sedikit demi sedikit sampai khatam. Amalan rutin itu sebaiknya dihentikan bila dalam keadaan uzur. Tapi Imam Malik punya pendapat boleh. Itu Imam Malik. Sebab kata beliau, macam mana wanita yang menghafal Al-Quran berhenti daripada membaca Quran sama sekali dalam seminggu, 10 hari, 2 minggu, akan terlupalah dia karena tidak membaca. Itu alasan beliau. Yang lain berpendapat sebaiknya jangan. Itu khilaf namanya. Tetapi bila ayat-ayat Quran itu sudah menjadi amalan rutinnya dalam wirid pagi dan wirid petang. Ustaz buat contoh. Dia ingin tidur. Dia tahu fadilatnya dan jadi amalannya. Kata Nabi, siapa baca Ayatul Kursi sebelum dia tidur, dia tidak akan diganggu oleh syaitan sampai dia bangun. Begitu juga 3 qul. Begitu juga orang yang mengamalkan pagi dan petang. Siapa baca, kata Nabi, 10 ayat dari surat Al-Baqarah. 5 ayat pertama, ditambah dengan Ayatul Kursi dan 2 ayat berikutnya,
ditambah dengan 3 ayat terakhir surat Al-Baqarah, niscaya Allah akan selamatkan dirinya, ahli keluarganya, dan harta kepunyaannya. Allah akan hindarkan dari perkara yang tak diinginkan. Lalu itu jadi amalan kita pagi dan petang. Semua amalan yang sudah jadi amalan rutin, seperti bacaan kita dalam kitab munajat atau kitab wirid, maka dibolehkan diteruskan walaupun kita dalam keadaan uzur. Sebab itu amalan rutin kita. Wallahu a'lam. Dan itu adalah pendapat majoriti ulama fiqh. Dan Ustaz cenderung pada pendapat itu. Pak Ustaz, tolong terangkan kedudukan ratib al-atas. Saya kurang arif. Sila baca Ustaz ada tulis dalam Facebook 3 tahun yang lalu. Dan seorang jemaah daripada Sarawak, begitu Ustaz beritahu dan dia temui di dalam Facebook, silakan. Tak terang terlalu jauh, terlalu banyak tak diterangkan. Dalam bentuk tulisan ada, nota, dalam bentuk video juga ada, dalam bentuk YouTube. Silakan cari. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Nampaknya ini saja yang dapat Ustaz sampaikan pada hari ini. Ustaz lihat, kalau di dalam Facebook, maaf, di dalam WhatsApp, ada pertanyaan-pertanyaan yang baru muncul. Ya, Ustaz terlupa tidak jawab 2 hari yang lalu tentang pertanyaan. Ustaz, ada dalil ke tentang ajaran Nabi kepada Ummu Hani ketika bertanya, apa amalan yang patut saya lakukan? Saya sudah paralyzed. Saya tidak dapat beramal semacam mana amalan masa-masa muda dulu. Masih kuat lagi salat tahajud, witir, dan. Oleh sebab itu dalam keadaan duduk-duduk seperti ini, amal apa yang saya patut lakukan? Kata Nabi, wahai Ummu Hani, bacalah olehmu 5 rangkap zikir. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwata illa billah. Nabi explain pula lagi. Bila kamu baca Subhanallah, itu bermakna seolah-olah kamu telah memerdekakan hamba saya sebanyak sekian orang. Bila kamu membaca Alhamdulillah, seolah-olah kamu telah menyediakan kuda-kuda perang sekian jumlahnya. Bila kamu baca La ilaha illallah, bila kamu baca Allahu Akbar, bila kamu baca La hawla wa la quwata illa billah, panjang hadisnya. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Ibnu Hibban. Ini Ustaz minta tangguh yang lalu untuk Ustaz cari. Tapi Ustaz terlupa tidak beritahu 2 hari yang lalu. Nah sekarang Ustaz ingin beritahu, dia adalah riwayat Ibnu Hibban dan menurut Syekh Nasruddin Albani, hadis ini sahih. Mudah-mudahan yang bertanya dapat memahaminya. Oleh sebab itu, kalau ingin zikir yang paling utama, Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala hawla wala quwata illa billah. Yang demikian ganjarannya, hebatnya ganjarannya, tolong tumpukan dengan zikir ini. Sehingga kata para ulama, apa kata para ulama? Memberi komen terhadap hadis ini atau zikir ini. Zikir 5 rangkap tadi, kedudukannya sama betul dengan di bawah, betul-betul di bawah tilawah Al-Quran. Tilawah Al-Quran maknanya membaca Quran. Itu memang zikir yang tak dapat kita nafikan hebatnya. Tapi setelah zikir telah membaca Al-Quran, maka tahap zikir itu adalah sebagaimana yang kita sebutkan tadi.
Okey, ini yang dapat Ustaz sampaikan. Segala yang baik-baik yang Ustaz dapat ilham sehingga dapat menyampaikan dan teringat surah dan ayat berapa, hadis Nabi, semuanya ini adalah nikmat yang datang daripada Allah untuk Ustaz sampaikan. Terserah pada kita mau percaya ke tak percaya. Ingat, ancaman Allah kepada kafir musyrikin tadi disebabkan apa? Karena tak mentauhidkan Allah, tidak percaya kepada Rasulullah, malah Rasulullah diperolok, diperlekeh, tak percaya kepada ayat Al-Quranul Karim. Nah, kita tidak ada pilihan kecuali ikut apa kata Allah, apa kata Rasul. Apalagi Rasul pernah membuat jaminan, aku tinggalkan 2 pedoman untukmu, wahai umat. Selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat selama-lamanya, iaitu Quran dan Sunnah. Andai kata ada kekurangan atau kekasaran dalam penyampaian, minta maaf, itu adalah kekurangan dari diri Ustaz sendiri. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.